Pila no jotono media person no hambai maya pharo noro nukhna sal kisa sekango social media hayaka ba YouTube tai WhatsApp group ba ane kaisa video kale pana thangpu samana video viral mani akono tinang kisa clarification nan baginai tini media longang dikha ko pula nang sanam sung a video ka belai no kesam abo thangnai bisini November hayaka December talni ingkhana Ajarawa khoroksa ani ang pain klayo bung ga omri de borma bini kami ke borokathal hati o bini kale pano thanginai sing kaisa invite thangka garo borok family rok baithago pana paiti o request khaikyan kisa jamai na khobino sing kisa tongtho ang tabo saramusumake dofani samung tang hunai je kale pano thangmanliya kaisa birthday asemen pano thangmanliya abo haito ngimeya borong live nini dofani samuno kari politics no kari bo jotoni no kaisa personal life tongo angke panda thangai musama baile ani aba hai kunu musa chaya nukja yang tai kaisa kok sanamu songo boni sikang je ang khoroksa tabu political leader hne aba dofani samu tanga hne sinejang sikang ang khoroksa artist tongmani tai artist tabu bang artist hapar bekerjang tongo program lo khaya phone ang borbai kogdung bisingti rok ang malai tongo koglo sai tongo ngang ro saname ke khoroksa ang artist ang kisan bagi ang pogui thangna je ang khoroksa leader hai ka bati promothana dong boni sekang khoroksa artist tongmani ke artist samung je singno jaga thangga ke singno sinema jaga je musanai resabne bodol se ke kaisa musam viral ngoi tongma ke comments khainan ko ya haime khok sitrakari kok san ko ya ang kebang nukha je social media rago je YouTube rago je comments khainai maximum no fake ideas samja tai fake bung sram nai YouTube channel khulogoi nai je aro dofani samung tangai dofani khorang tipuri khorang amti rokni kebang channel samja tai aro kebang ma baksani bagi bo kaham sare bo tongo baksa ngetai kebangma je hamia sanai hamia kok thai sinai maximum ang khaka borok tabuni young generation serai rokna maybe borok sakbai thangno kefek mani be chawi gedal jak borok rongna nge kebangma ro amake saya selemen nugo tai ang je samung kaham khlai tongo ba khlai mani aba hai video hai ka photo rokno ke borok kaisa pano borok share khaglak phiaba mungsasuk sebman kaya susi bela man ka apur ke dolai sina eta sini borok bo buci thing ahai no angko khalai sina borok da omoda bong ni greater development ideology omoda khorsa neta ni tom hai dai kobang kok sitra rok hai merok saka ang pori bana kya je mansa ang pheba obonang dukhunang je sini borok kaisa je kogno egg na na ya kogno ke egg layo ka abonang koinai lukurong no bo je norok mo hai khlaiman amno mothak ditai aje upload khainai ang bormo saramo so kaise YouTube ni kaise ek botong je nang khoroksa borok ni without permission nang bini private video hai ka bini personal life ni video nang share khaime ha ka upload khaime bongno ang naikhang ke bongno naitu karane ni jora asung nangla phiaba ang mo hai khlaina musunya tang borno asung koina musunya om hai video ro mono share khalaya tang khane belena sanai tai omti rong nang mothakan janai nang kun musa to sungna tang nok sungna